Мин билигин эһиэхэ Элгээйибит туһунан бэрт былыргы үһүйээн кэпсиэм. Былыыр-былыр Чэмэлис уола Бордоҥ диэн киһи Тыгын уолаттарын кытта ыаллыы, өссө кинилэрдиин аймахтаһан курдук Туймаада хочотугар олорбуттара эбитэ үһү диэн кэпсэнэр бу номоххо. Аны бу номоҕу уостан уоста уостан уоска бэриллибит үһүйээни Сунтаар улууһун биир биллэр кыраайы үөрэтээччитэ Георгий Евгеньевич Федоров уон суруйбут, суруйан хаалларбыт эбит ыччаттарыгар. Итини бу сэһэн гынан кэпсээбит Иванов Егор Дмитриевич 1969 сыллаахха 69 саастаах ытык кырдьаҕас. Дьэрэ, арай биирдэ бу Тыгын уолаттара нуучча хаһаахтарын кытта улаханнык иирсибиттэр курдук, өссө сэриилэспиттэр, өлөрсүбүттэр курдук. Онно Бордоҥ бэйэтин дьоннорунуун актыыбынай кыттыыны ылбыттар, дьэ куомуннаһан сылдьыбыттар. Өссө туох алдьархай оҥорбуттара биллибэт. Хаһаахтары өлөрбүттэр дуу, хайаабыттар дуу диэн баар. Ол дьыала улахан ирдэбиллээх буоларын өйдөөн Чэмэлис, Чэмэлис уола буолла, бэйэтин аҕатын ууһун дьонун баһылаан уонна табаарыстарын Хаҥалас дьонун Хатырык, Дьөҥкүүдэй, Букуна, Ботокой диэн дьоннор дьоннору кытта күрээн хаалбыттар. Өссө Тыгын саҕана Бордоҥнортон түүлээх дүҥүрдээх Түлүөн ойуун дьоно Бүлүүгэ тахсан Сүлэҕэ олохсуйбуттара эбитэ үһү. Кинилэри кытта Бордоҥноох сибээстэһэ, ону-маны мэнэйдэһэ олорбуттара биллэр. Ол иһин Бүлүүгэ күрээтэхтэр уруккуттан билэр сирдэрэ буолан. Аан бастаан Өлүөнэ тардыытыттан арахсан, сэттэ сиинэ тардыытыгар Сис Күөлэ диэн сиргэ бүгэн олоро сылдьыбыттар, онтон Сунтаар сиригэр Элгээйигэ кэлэн олохсуйбуттар. Бордоҥ бу дойдуга кэлэн биэс уолламмыта биллэр. Бастакы уола Дьуук диэн үһү, иккис уола Орох диэн. Бу киһи кини аатынан бастакы Бордоҥ аҕатын ууһа ааттаммыт уонна тархаммыт. Үһүс уолун бэйэтин аатынан Бордоҥ дэппит. Бу уолтан үһүс Бордоҥ нэһилиэгэ төрүттэммит. Төрдүс уола Одуну диэн ааттаах эбит. Кини аатын Күүкэйгэ Одун аҕатын ууһа баара. Бэһис уол Чуукаар диэн эбит. Чуукаар аҕатын ууһун төрүттэрэ мантан тахсыбыттар. Инньэ гынан бастакы Бордоҥ нэһилиэгэр Одуну, Орох, Чуукаар, Хатырык, Бөтөкөй аҕа уустара киирэллэр, өссө Одуну Суончу, Илин Дьэпсэ, Түбэ Орох, Чакыр аҕатын уустара эбиллибиттэр. Онон нэһилиэк тоҕус аҕа ууһуттан турар. Аатырык уонна Бөтөкөй аҕатын уустара Хаҥаластары кытта ат сүүрүүтүгэр уксан сүүйэн ылыллыбыт дьонтон үөскээбиттэр. Бу маннык эбит: Бордоҥ Ыарҕа диэн хара сүүрүк аттааҕа үһү, оттон Хаҥаластар Сыалыһар сүүрүк диэн аттаахтар эбит. Биирдэ Угут күөлгэ ат сүүрдүбүттэр, Онно Хаҥалас киһитэ Дьөҥкүүдэй сыалыһар сүүрүгү, Бордоҥ уола ыарҕа хараны сүүрдүбүттэр. Бордоҥ ыарҕа харата куотан, куотан тахсыбыт. Уксааҥҥа кэпсэтии быһыытынан Угут күөл аҥаарын уонна Бөтөкөй диэн киһини бордоҥнор сүүйэн ылбыттар. Инньэ гынан Бөтөкөй сүүрүксүттэн Бөтөкөй аҕатын ууһа баар буолбут. Эмиэ ити курдук Дьуук Дьөҥкүүдэйдиин уксуспуттар, Толоон диэн сири кытта Хатырык диэн киһини сүүйэн ылбыттар. Хатырык аҕатын ууһа Толооҥҥо үөскээбит. Бордоҥтон бордоҥ, ол бордоҥтон. Кини утаалара Бээкээн, Бээкээнтэн Чохороон төрөөннөр нэһилиэги баһылаан олорбуттар. Билигин Бээкээн кинээс туһунан. Бээкээн бастакы Бордоҥҥо кинээһинэн өр соҕус олорбут курдук. Кини бойобуода суутун дьаһалын өлөрдүү сөбүлээбэтэ үһү. Ол саҕана өлбүгэ түһээнэ диэн ким төһө сирдээҕинэн көрөн, кииһинэн, саһылынан ылыллар нолуок баара. Өлбүгэни кыайан хомуйбатах нэһилиэк кинээһин сотоҕо охсон накаастааһын баар эбит. Сотоҕо охсуу сокуона Дьокуускай куоратыгар бойобуода суутун дьүүлүнэн туттуллара ол саамай ыарахан буруйдааһын буолар эбит. Бээкээн түүлээх өлбүгэни утаран, харчыннан өлбүгэни түһэриҥ диэн бойобуода суутун кытта куруук эриһэрэ үһү. Ол курдук нэһилиэгэр бэйэтин дьаһалынан билэринэн дьүүллээн, олохтоон, нэһилиэнньэҕэ суон дурда халыҥ хахха буолар эбит. Бойобуода суутун үгүс дьаһалларын толорбот, утарсар мөккүһэр идэлээҕэ эбит. Дьэ биирдэ бойобуода суут Бээкээни Дьокуускайга ыҥырбыттар, хомуйбут өлбүгэҕин киллэрэн туттар, оччоҕо төһө өлбүгэ хомуллубакка турарын билиэхпит диэн буолбут. Онуоха киллэрэн Бээкээн ыҥыыр атынан хомуйбут өлбүгэ түүлээҕин ыырдан Дьокуускайга тиийбит, бойобуода Бээкээнни улаханнык мөхпүт, саҥарбыт. Бээкээн кинээс айыын хараҥ эбили элбээтэ, бойобуода дьаһалыгар бас бэриммэт буоллуҥ. Онон айыыгын хараҕын эттээх хааҥҥыттан иэстээн баран солоҕуттан устабын диэбит. Таһыырынан накаастыырга уураахтаабыт, ол уураахтаан баран бойобуода бээкээҥҥэ талларбыт. Эн таһылларыҥ оннугар миэхэ түүлээҕинэн биэрэн толунуоххун сөп. Ону толорбот буоллаххына эттии хааҥҥынан толуйаҕын диэбит. Онуоха Бээкээн, эн үрдүгэр күн судаар ыраахтааҕы баар. Кини баарын устатыгар эн балама туорааххар бас бэриниэм суоҕа, дии-дии үөһэ ыйа-ыйа бойобуода суутун остуолун охсуолаабыта үһү. Онуоха бойобуода тойон кыыһыран Бээкээни өссө эбии накаастыырга уураах суруйбут. Бээкээн эмиэ кыыһырбыт уонна бу куортугу эн оҥорботоҕуҥ, күн судаар оҥорбут куортуга диэн куортугун ойутан таһааран далбаатаммыт. Онуоха бойобуода саллан саҥата суох олорбут үһү. Итинтэн ыла ити икки тойон хайдах кэпсэппиттэрин туһунан сэһэн суох, онон хайдах арахсыбыттара биллибэт. Бээкээн кинээс дойдутугар кэлэн баран, ыһыах ааһыыта 30 талыы дьону нэһилиэгиттэн хомуйан, 30 көтөл аттанан барыта 60 атынан түүлээх эгэлгэтин ыырдан Кэтэриинэ Торуой ыраахтааҕыга үҥсэ барбыт. Төһө өр айаннаабыттара эмиэ биллибэт, Турухаан диэн сиргэ тиийэн тохтоон, онтон хос тэринэн өссө антах барбыттар. Ол бараннар улаҕата биллибэт ууга хаайтарбыттар. Ол сылдьан Бээкээн кинээс ис ыарыытыгар ылларан төннөр кыаҕыттан ааһан Турухааҥҥа өлбүтэ үһү. Онтон дьоно кыанар өттө бу аҕыйах киһи төрүт сирдэригэр Бордоҥҥо эргиллэн кэлбиттэр, кыанан кэлиэ суох өттө Турухааҥҥа хаалан хаалбыттар. Ол хаалбыт дьон олохтоох нэһилиэнньэттэн ойох ыланнар, онно ыал буоланнар олохсуйан хаалтара үһү. Ол дьонтон оҕуруу төрөөн, бүтүн нэһилиэк буола тэнийбитэ диэн баар. Бээкээн санаабыт санаатын ситиспэтэх, соругун толорботох, ити курдук суорума суолламмыта диэн кэпсэнэр. Элгээйи нэһилиэгэр араас кэмнэргэ маннык саха талыыта дьон кинээстээн, ыстаарысталаан олорбуттар. Иван Кривошапкин Дьүүл Уйбаан, Антон Кривошапкин Бээкээн, Григорий Кривошапкин Чохороон, Егор Кривошапкин Молуок, Бөкчөй Силипиэн Быыпсай, Тимир кинээс Софрон Кривошапкин Чоҥкуучай, Григорий Григорьев Кырыыҥкай, Герасим Кривошапкин Ньалба. Кинилэртэн ордук уһуннук Дьүүл Уйбаан, Чохороон, Быыпсай, Тимир, Чоҥкуучай кинээстээбиттэр. Бу туһунан Саха Республикатын национальнай архыыбын докумуоннара кэрэһэлииллэр.